Nangi watasi kaurage sinine aina tawbikiba loina isindina thambike kaugani pakalaga ko diary maintain tawbro kok ta brain yaurga krigi diary ga mu maintain tawbra diary di huran bilaibne manungda kri ibraido huran bana paba ngampani ni huran bana sopa ngamgadaba ko mafam da ko maru oiba posakamta thamdamne aidi adudi nangi brain da kari kari maru oiba information iraga thambano habadu changlaga mu yinglakadore aisiri soingamda lemana adu haiki adu tawki kainaga list semlaga yomdana ko list sam sange nangi maramda ini bako ai bustana ngangba loina red mark toroga thambibane aduga list ki mathakta chauna adu sine red color na mark toba pamolamen pahariga pelo lamju henjada baise nangna namdana lam helandorene aina saruktana ko lam khangen heladi namita kurak paiduni na kri kurak lana amu hagle pahelune ngamladi kurak na tilai khumbi wan bani kurak toina paradi nang ha ka chaina ningai am torkani kurak ki wafam lamna thamkrasi angam thorong nate nang noine ko namita tanan pahengani arihembada ai bulakna basaine kurak pahengi hona ruba tandan pairaga loishangre kaina ga hardi salak sarani warise yare kri sutaningre kurak paiba kri bo haiba sabra kurak yam pamladi ko kurak paiba phumda chalu adugane kurak yengna ka lebiro samkak ni haidane samkak pa bhayam lereto asida changlaga lukhamda chappurase tenba pambi harubada chappana halani usitaba tawgun ko usitaba natte me nangna tena kakani haibtuda habibe wan pamdre ka tuidana lu kokpiosi masam senaba ngamdre hangna leningi sitnana iranglang kokto asi mina haiba yam tadam maru koklagane ai tabla thinge arangma makoktuda nang ko sabe nganga da boydi mapanda leyu natradi ai saurkani sam sangko pamdri lu ko hai tamni kino sadap kakthalo tien muteladi magidi yar habni taganu mana ngangpa ase makok chakpani sam kakpa laklaga khanari se noeni na han boyrongani ibima nangsu hero sina sam sangpa pamladi khakpi gilite aduge hero nangsu nasakhuba zatugane lupi luna tawdo malaga dapka yam tawi horene masam kaklaga hena kidorga thorpada nakhado haing jangba khangloine seran turan sam sangpa pakadra ai maida nangi mai sidaro pakani kedubai pa oiduino nangi mai se thailand longi looks neba aduna sam sasating halagane friends tawraga brown habit sangaladi hena phajani adudi kaklarage samdigai kaktroba kati meya thorondre